sellest paremat ei teagi. Käes on jõuluvaheaeg, aasta number muutub peagi. Iga laps on õnnelik, siis kui sõpru täis on maja. Traditsiooniks on saanud, siis minu kohtumised teiega on valdavalt virtuaalsed. Mina veedan jõulud ja aastavahetus oma perega. Tee seda ka sina, siis on lootust, et juba uuel aastal koolis saame taas kord kohtuda. Soovin teile kõikidele rahulike jõule ja oma perega mõnusalt koos veetud aega. Uueks aastaks soovin õpilastele uusi teadmisi ja põnevaid koolipäevi. Õpetajatele soovin tarku ja tegusaid lapsi ning vanematele koostöiseid suhteid kooliga.